Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mai Masinga governance wakuno kumwera tabwera ati kuno menye ndale pano. Manja mwawo. Ndi Mai Atupele mwamba wali pi. Mwana wa mkango ali kuti? Mpulumutsi amene tikumudikirira m'Malawi muno ali pati? Mpulumutsi amene atatiwombole mavuto ali pati? Tiyeni manja wali pi. Amene amadikirira right Honorable Atupele Muluzi kuti tinene mawu mwandiuzaja pogula zinthu modula m'mashopu tikweze manja muvomereze. Zikomo mwazionera bwana mavuto ake. Ndipereke ulemu waukulu kwambiri kwa inu president athu okondeka right Honorable Atupele Muluzi. Ndipereke ulemu kwa Honorable Secretary General athu Honorable Generalino Lemani ndi komiti yonse yaneka akuluakulu nonse amene mwatilemekeza pano. Ndipereke ulemu kwa National Chair athu Mai athu mkoko wathu ogona, Mai wolimba mtima amene sanasinthepo sadzasunthanso, olemekezeka Mai Lilian Patel. Ndipereke ulemu kwa SG Mai Secretary General Mai olemekezeka Mai Janet Gwaza amene tagwira nanu ntchito bwino pamalo pano. Ndipereke ulemu kwa Youth President wathu wako mkuno mwana wa muzeti Honorable Yusufu Twaibu. Mundikhululukire kwambiri kuiwala gogochalo wathu ndineneko kukwapatsa ulemu oyambirira iwowo. Mundikhululukire mwana wanu amfumu gogochalo wathu a group a Muhammadi mulandira ulemu waukulu m'manja mwawo amfumu. Ndikufuna ndipereke ulemu kwanza tunso ena amene amakhala akutithandiza mwaona msaluzo pali adzuka pali Udf chipani changa tikuyenerekanso nawo kuachita recognize pamalo pano. Region anzanga a district ino mulandira ulemu wanu. Chifukwa cha nthawi bwana anthu asanabwerere ine iyayi akufuna inu kuti mwamasule pano kuti kodi kuyambira pa 16 September muyambira pati si choncho? Bwana ndimafuna ndinene izi anthu asonkhana apawa ndithu ena akhoza kutigwera pano chifukwa umphawi wa chakudya wakula m'Malawi muno. Ndipo kubwera kumene abwera pamalo pano ndi chifukwa choti anthu akufuna zinthu zisinthe, akufuna Malawi watsopano, akufuna zinthu zibwerere mmene zinalili kale. Sikumvetsa chisoni kwambiri bwana president kuti mabanja anthu akuonongeka chifukwa chosowa chakudya, chosowa thandizo, zinthu zadula. Mota bambo ababa ena kuti apite ku nyumba madzulo achita mantha kuti kodi ndikapita ku nyumba akazanga akandifunsa kuti chakudya chili kuti. Chomvetsa chisoni choti mabanja ena akutha kumene bwana kukhala nyumba ndi njala anthu sangasangalalemo lolo usiku si choncho? Sizingaende chilichonse chimafuna kudyera si choncho? Bwana anthu akudikira inu palibenso wina palibe olo mutati mukuyenda nokha wapansi anthu akukanganirani pazifukwa izi. Dziko linolo nthawi imene inali ya UDF ndi imene linaona chitukuko. Ndikanene moona mtima mfumu atha ndichitira umboni chitukuko maboma onsewa apitawa sangala onse olo chimodzi
chitukuko kuno ku Bangwe kuli secondary school ya Bangwe pamusipa ndiyo mweyo kulibe china palibenso china mangidwa kuli kliniki pana matava apa ya UDF chipani cha UDF chimaona umphawi wa anthu kwafukafuka kuntunda kukei kuti zapita nanu kumeneko anthu akufunani kunali manyumba amene fukafuka mwini wake amafuna kuti athamathamangisa anthu koma former president Dr. Abakiri Muluzi anagula malowo kwachitira chisoni anthu ndikugawira anthu ndikunama panopo anthu akugona mmenemo ulere chipani cha UDF nseu wopita kwa mkando uwu anthu amaenda 5 hours mwina kuchepa ngakhala na ucha dzina la Mugabe nseu umenewo ndi wa UDF ndikunama chipani cha UDF ndicho khacho bwana chimene chinalonjeza zinthu ndikuchitika analonjeza skulu ya ulere sinachitike pano bwana sukuluyo ndi ya ulere dzina mmatumba mwa anthu ndalama anakubwerera chifukwa cha school fund inenda imapanone ngati mayi yanu ndikupempha bwana pa 16 May mukatenga boma school fund mudzathetse anthu awawa choyamba ndiyambe pa secondary school mmene ife bwana former president anapanga kuti ikhale ya ulere inali yoti ana amapita ku school atadya phala koma panopo si ya ulerenso ndiye pempho lina ndilonena kuti bwana mukatenga boma pa 16 May pano secondary school izakhalenso ya ulere china bwana anthu tupano aona ndipo adziwa ndipo achilapa chimene ndikuuzeni zimene andiuza anthuwa akuti akufuna tsopano mtsogoleri wa masomphenya a inu bwana anawaona nthawi imene munayankhula nthawi ya mtsutso kuti basi samampatsa lenala inuyo bwana anthu amakusekani ine ndinali momuja mukomesa mujalata choka iwe amanama ona Atupele Muluzi ndinayankhula kunyambadwe kuti bwana gwirizanani ndiona Mai Lilian Patero anthu awafera mbasi aonongeka mwapulumutse lero tubasi ija ndi dzikoli anthu akungofa ngati agalu boma osachita kanthu dzikoli laopsa dzikwanje sakuona otema nadzo kutema anthu ngati akutema agalu mantha apo saso amene tinawachotsa 1994 ndiye anthu akufuna kuona kusintha aunguza aona kuti kusintha kukuyenereka kubwere ndi right on Atupele Muluzi chifukwa anthuwa akufuna mtsogoleri wani wokonda dziko lake ndi anthu ake ndiye inu bwana anakuona anitu mumadzagawa malata muno muli mboma opanda tsankho anthu atu afuna president opanda tsankho osati president kutenga boma mundiyamba ine mayi anu neukandika ku embassy mutenga zira mwanu andani kaika anthu azonsezo aziona akufuna president osasankha opanda tsankho ataunguza ndi ntchito imene munagwira inu muli Minister of Lands anauona moyo wanu ndipo palibenso wina anthu amene angamuloze chala kuti anathandizako kupatula inuyo right on Atupele Muluzi china chimene atiuza anthu chimene akukufunirani inu kwambiri ndikuthetsa mudzathetsere kuba anthu akuberedwa kwambiri awa ingakhala atenge business yovutikira akagulitsa akwalanda asite katundu ucho osapita naye kusite kugawana kumeneko ndikuba inuyo bwana muli ndi experience yokwanira munayendetsa maunduna 5 ndipo anthu ali ndi chikhulupiriro chonse pa inu kuti munthu yekha amene watsala opanda katangale wambiri yabwino amene angatukule ndikwaganizira zabwino anthuwa ndi inuyo right on Atupele Muluzi chifukwa
chifukwa maboma onse 5 akanakhala kuti inuyo bwana muna solo lako mmene akukuoperani pano akanakhala takumangani. Koma alibe nanufuta kuti akati agwire yapa palibe mulandu. Ndiye achita manyazi aonekera ng'amba chifukwa inu bwana pa 16 May boma mukutenga. Chokha chimene ndikufuna ndimalize kukupemphani bwana m'malo mwa anthuwa ndikudziwa ineyo kuti kuli 50+1 si choncho. Ifeyo munanena kuti amalawi ndi amene atandiuze chochita sikuti ndinuyo iyayi. Ndiyambe kutsutsa mapropaganda amene amasokoneza anthu yawo. Azipani zina zauchita nanu mantha akumatenga mapicture akalekale kaya mapatsana moni ndi president kazi makhala bwanji nkumayika pa Facebook kuti onabo Atupele Muluzi aphatikana ndi chipanichi. Ndiye ndimafuna pano bwana anthu adziwe zoona. Right onabo Atupele Muluzi ali ndi anthu ake ndinuyo ndipo akudalira inu. Kuphatikana ndi munthu iwo asangachite zachinsinsi. Mapropaganda amenewo musamverenso akufuna kukusokonezani, akufuna kukubwezerani mbuyo. Chimene ndipemphe ndichonena kuti bwana ife tikufuna clean new blood ilamulire dzikoli. Ndiye inu tikamakupatsani ochita nawo mgwirizano sitikufuna anthu amene ali ndi mbiri zoyipa kapena okupha. Ayi, chifukwa ena amayendera kuti ndiolotse ndikakutafune. Ndiye ifeyo sitikufuna kuti inu mutenge boma akakutafuneni. Zimenezo ife takana si choncho. Mutenge azanu amene alibe mbiri yoyipa. Chifukwa mwaona kale ngozi ina tichitikira ija isadzachitikire inuyo. Ayi. Ndimafuna ndipemphe pempho limene lolo. Tikuuzani ndi ifeyo ndi maganizo anthu wakuti bwana tenganani ndi uyu. Koma patsogolopo pakhala inuyo right onabo Atupele Muluzi. Ine pajamu madziwa ndimayankhula kwambiri. Fuka mtima umandipweteka kumazunza anthu chonchi dziko lokhala lawo. Dziko loti UDF linawayika anthu apa mtendere zimandipweteka kwambiri. Ndiye chifukwa cha nthawi ndikufuna ndikuonetsereni mashado ni ma MP. Angobwera apa mwaone chifukwa cha nthawi ndiyamba ndi mashado MPs. Ngati mwabwera pano mwachangu mubwere muime mbali. Mashado councillors mubwere muime kumanja kwangaku. Mwaiona bangwe. Mwaiona bangwe. Iyo bangwe. Iyo bangwe. Iyo so bangwe. Okay. Koda ukwera pantunda. Inetu ndimaisa muima pansi uko. Apa malo achepa mutsike kuti bwana agoneni bwino pasipo. Agoneni nditu. Anyamata okhaokha. Mwayiona. Munajiona chipani cha elo mamweji. Ma MP abwere kumazere. Makasala uko. Mashado MP kumazere kwanga. Unajiona. Mashado kasala. Unajiona chipani cha elo mene jigomera. Unajiona chipani cha elo. Atumera limomo. Taona. Aesiti ya limomo. Taona. Alaji ya limomo. Taona. Ajinyamata limomo. Taona. Nyamata limomo. Taona. Masinga ligongo. Taona. Alemana ligongo. Taona. Pasala ligongo. Taona. Okay. You, UDF
Zina langa ndine Hamdani Mtambo, Shadow MP wa Zomba Changalume, wa Chinyamata nditu. UDF ngono. You. Ine zina langa Blessings Masinga, mwana wa Mudzi. Chipani cha UDF Morobu. You. Ine zina langa nine chikrupiro cha Ntunya ndikuimira kumbayani che Musa Magasa. Tenga boma chaka chino. Zina langa ndine Aire Mombela ndikuchokera constituency ya Chichiri Misesa. Nzimayi olimba mtima opikisana ndazi bamba kumene koko ndipo ndiwinanso. Okay, zina langa ndine Ronald Mbewe ndikuimira Branda North Constituency. Thank you. Zina langa ndi Sharon Bagali, Shadow MP South Runzu Constituency. Kupikisana ndi ma MP 12 ku South Runzu kama UDF pa number 1. UDF. Ine zina langa ndine Dijandala ndikuimira ku Planta ya West. Tilipo mwina 8 kupitirira hapo koma UDF number 1 2025 boma. Ndine Ratif Ali Kajosolo amene ndikuimira ku Vumbwe Masenjere Constituency ku Cholo. UDF boma. Ndine McDonald Simon ndikuimira Bangwe BCA Chigumula Club Banana Constituency. Dera limene mwali muno bwana MP wache muli muno ndineyo. Ndine Dr. Witness Hassan Mdoka kuchokera ku Masinga Central. Ngati pali constituency mene UDF yatenga kale ndi Masinga Central. Zikomo kwambiri. Ine ndi Musa Alfred Liromba ndikuimira Blanta Southwest UDF Moto. Zinthu zitani? Ine ndine Shabil Suleiman ndikuimira Makaranga, Kachere ndi Bangwe. Ndipo ndipanga kampeni yokuti sinayambe kuchitikaso m'Malawi muno. Zina langa ndine Yusuf Taibu ana amuna ndikuimira UMP ku Blantyre Mapanga Mpingwe Nsedi Constituency. Ndipo tikunyamula. You. Ine zina langa ndine Generino Lemani amene ndikuimira Ndilande Kolokoti Matope Ward Blantyre muno. 2025 UDF kutenga Blantyre, UDF yonse kubwerera muchikale. Pena paliponse tikutenga. Ine zina langa ndi Wellington Dawa amene ndili kansala wa Vumbwe Masenjere Ward. You. Gladson Fundi Ndau Nkwate na Mwanji Ward Blantyre North East Constituency. You. Kaisi Muhammad kuchokera ku Nkolokoti Matope UDF Moto. Dani Chiwaya ndikuimira Bangwe Mpingwe Ward. Hassan Kais Maon Ward tikaone kuti chitu kufuta bwanji ifa Chinyamata zikomo kwambiri. Agre Banda Ndilande Constituency wa Chinyamata. Michiru Ward ndine Dauda Zombo. Manson Dauda Sochi Chimwankhunda na Mwiri Ward. Ukundeta ipatsa moto mwanyo. Elias Kamwendo Blantyre North Constituency. Zaifana nena kale. Zina langa ndi Muhammad Awali Vumbwe Odi. Ine dzina langa ndine Charity Chingolo Chilomoni Wodi ndikuimira ukansala koma kumene kumoto ndeta uyatsa moto kuti bu. Lilian Idimu Pili Mbayani Musa Magasa na Mwawa Wodi. Mwana chwe kuti chwe. Anthony Kabuwe Chomba Nkanga. Chilaweni Mudwodi. Ine Laiden Chinsima tukuimira Blantyre Chilomoni Ward Masinga Atupele.
Brashe Vomelani ndilande Malabada Wadi Cancer. Samson Herbert Mbewe, Blantyre Central, Shadow Cancer, Matindi Ziwe Wodi, chigawo chokhacho ku Blantyre chomwe chili ndi masenta ochuluka koma onse utitenga UDF. Innocent Ngoleka, Lunzu Mtenjera Wodi. Joseph Nyambalo, mwana wa landlord muli mmuzi mwanga munomo. Yo! Ule mwanu bwana ana anu ndamenewa. Ndilanga ndipempho ngati regional governor wa kuno ku Southern Region. Ndaonapo awiri sana bwere ku office kwanga. Akuyenereka ndipezi. Timafunika tikuoneni tidziwe kuti kodi mwabweradi kapena mukuyenda bwanji. Ndi amene mukudzoti simunabwere ku office kwanga mubwere. Tienta apatse moni komaliza bwana talandireso wevani. Ndima wamenewa bwana ndikufunirani pa 16 April pemani ndimati meme ndi April kupamba pa 16 September sorry kupambana pa 17 tidzakhale tikupita kokalumbira. Mulungu akhale nanu bwana zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.